Selamat betemu baru ba YouTube channel Pangau Libau munyi ke udah dijanjika aku, aku deka nusi sereta deka nampung cherita kitai nya cherita Apai Sali ti betajuk Apai Sali Ngetau Rumput Dikumbai Iya Padi nya. Nyadi iya meh benung rambau padi udah murai dia deh sida Apai Sali penyung lepa pengawa bumai betaun nganti maya padi ke mansau sereta tau diketau deh. Sida menyanak pan nadai tentu meruan pengawa kelimpah ari ti ngereja pengawa bukai baka nya ga orang mayuh tarik orang bukai. Nyadi ari siti dia dapai Sali lalu mai Sali enggau iya meringga mulung laban ke ngulih ke sagu mulung nya diambi ke bisi diempa sida menyanak laban maya nya nyau dikumbai orang kelia maya bulan begantung senduk. Reti nya maya ti naka iya penyuntuk alai begiga ke utai ti diempa laban padi ti bedau mansau sereta tau diketau. Nyadi iya lalu bejaku enggau anak iya, Enggau aku nuan pagi lagi duat. Nyin kin tua ngagai mua ke ulu ujung tanjung semak umai kitai dulu din. Meringga mulung tua pama ga ngulihka sagu. Iya lalu nyangka tinduh tekat diau pun tunga nya ila bisi ga nyadi ke giga kitai. Pia ku Apai Sali mai Sali nurun enggau iya deh. Ooh duat nadai meh bejaku Sali nadai meh bejaku. Aram meh apai lagi nuan mai kapak ke tua lalu aku mai raga nyangka tua bisi bulih lauk sekumbang ke nurun tu legi. Pia ku Sali ke nyaut apai iya. Apai Sali seduai Sali penalu nurun merau nuju ke ulu sungai mansa umai sida iya. Lebuh ke merau nya dia apai Sali lalu ngemudi ke perau lalu Sali dasuh iya bediri ba luan perau ngeluan ke seduai iya laban maya nya ai benung anak pasang deh. Iya meh kira ke sebatang ruku seduai udah mansa umai sida iya dia seduai apan lalu datai ba madang mulung ke ka dibai apai Sali peringga seduai. Datai dia perau seduai perlu tanjang ba pun empelai nya apai Sali apan lalu mupuk dulu ke seduai iya ngerandang jalai nengah madang mulung nya tadi. Nyau semerap munyi dan mulung enggau babas ba madang mulung nya ditebas apai Sali ukai nya meh main gempa apai Sali nya deh. Pantap ik kiba perawai iya lima lalu pantap ik kanan perawai iya ga lapan. Pantap ik ke mua perawai tiga ga mulung ke nyengkar ba mua laban ke meh mulung ke dipeda iya manah sereta ke perisi agi ambi ke ulih agi sagu. Apai Sali lalu bejaku. Legi dom aku nebang ngelumpung sereta malah batang mulung tu ketua. Lalu nuan legi dom ngangkut sereta nugungka iya ami ketua jampat bulih sereta jampat mega marut mulung tu legi. Pia ku iya ngajar Sali ami ke seduai jampat sereta mayuh bulih lebuh ngereja pengawa deh. Anyau ke mua seduai ke ngerembang madang mulung nya dia meh apai Sali baru temu ke bagi pun mulung ke patut tebang seduai Sali. Seduai lalu beguai-guai berengkah nebang sereta meringga mulung nya. Udah meh batang mulung nya tembu dep peringga, dia sali seduai apai lalu ngelumpung mulung nya sereta melah iya dua. Udah meh batang mulung nya tembu dibelah dia seduai lalu berengkah ga marut mulung nya. Nama agi deh munyi ku ensera. Nyu baka munggu sigi empa pemayuh tugung mulung nya ti udah diparut seduai sepagi-pagi nya tadi. Tudah Sali, penyau gisai-gisai ngenat kediri gatal laban balut linut getah mulung nya tadi sereta ditutu kerengit. Apai Sali enda nyebut nama udah tembu ngelumpung mulung nya deh parut seduai iya pan lalu tepambur ga muai kediri kai ke laban nyelam kediri baka luak lumbi muai gatal balut linut getah mulung nya deh. Nya ga gaya mayuh kerengit ke nutu seduai ke benung ngereja mulung tadi. Ka semampai rengung-rengung belama nutu ke pending sereta mata seduai iya. Ngumba enda ga kerengit meti kayau tadi ka aku. Nama enda tejun kai lalu betampung batang ga insap ruku apung ke ditungkun Apai Sali lebuh ke ngimbai tugung mulung ngicha kerengit iya ti badu nutu tau kurang ku iya tadi deh. Nyau kelama seduai ke ngereja pengawa meringga mulung baka nya nyengali sehari-hari ngulih ke insap ngulih ke sagu ari nya pan nyau majak ga lemai. Sagu ke ulih seduai tadi pan bisi ga kira ke sepuluh guni tanchang. Nama deh gaga bendar meh ati Apai Sali meda seduai iya wai enda lebu nurun ngereja pengawa mulung sehari nya. Apai Sali pan lalu mai Sali ngetu ngereja mulung nya ngai ke seduai iya nyau pulai ngelaban malam lagi sereta nangi ke mayuh kayu nyengkar sungai lebuh seduai ke pulai merau deh. Aa seduai pan lalu nyimpan guni mulung nya manah-manah ba ruang ba ruang perau enggai ke perau seduai lagi karam ngapa enti sema iya enda manah tusun neh. Laban seduai nyau ka mupuk dia dapai Sali lalu bejaku enggau Sali baru. Nuan ngemudi ke perau ketua pulai tu lagi igat laban aku tu udah chukup lelak ngereja mulung tadi. Lalu legi meh aku nyaga luan ketua enggai ke perau tua tak karam ngapa ngelanggar kayu melintang ba sebelah pun sungai tu legi. Pia ku Apai Sali. Oh apai Sali nadai meh jaku. Au meh apai. Ukai nya medis ni dah aku nguit kemudi laban tua tu nya enda tentu bekayuh pulai telegi deh. Ai penyu mupuk surut ga diatu nya alai tua nyamai legi. Pia ku Sali nyaut apai iya. Apai Sali sekumbang seduai ke pulai ne tadi wai endang tak degi-degi bediri ba luan perau laban ke nyaga luan enggai ke perau seduai iya ngelengkar batang ba rantau jalai nya. Lalu tudah Sali pan baka nya ga dugau-dugau duduk ngemudi perau seduai iya. Iya meh lebuh seduai ke merau ngundur kai nya nyu mansa umai sida iya dia deh enda mukai-mukai apai Sali lalu ngasuh Sali ngetu bekayuh laban ke udah mansa umai ne tadi deh. Ngetu dum ngetu dum ngetu dulu tua. Puu jampa bendar padi kitai seberai nyin mansau. Pia ku iya madah ke Sali meda tunga ngadap ke umai sida nya seberai nyin nyu kuning deh. Ni ukai nya padi bumai kitai nya apai enti enda salah peda aku. Pia ku Sali nyaut iya. Dia apai Sali nyaut baru. Enda dum endang enta padi nya ngena raya nya peda aku. Tuai aku tu enda patut aku enda ngelala padi tauka ukai. Pia ku apai iya ga nyaut Sali ne tadi. Dia apai Sali perlu jaku baru. Uji meh kitu kai duku nuan nya ambi ka aku nyamai nangkal timbau perau tua tu. Ambi ke tua muai guni sagu tu ke ai betanda ke abi tangkal ba perau tu lagi lalu tua lagi mupuk ngetau padi kitai nyin. Pia deh ko apai Sali madah ka Sali. Nama agi deh lalu beguai ga Sali nyurung ke duku ngagai apai iya. Apai Sali pan lalu beguai ga nangkal timbau perau seduai nya ambi ke nemu alai diri muai guni sagu nya legi. Seduai pan lalu muai semua guni sagu ke udah ulih seduai sehari-hari nya laban enggai ke perau seduai nya legi tau sarat enti seduai nya ka mai padi ke ulih seduai ngetau pulai nya legi deh. Aa udah meh semua guni sagu nya dibuai nitih ke abi tangkal ba timbau perau enti tadi seduai perlu mupuk ga pekayuh ke seberai nuju mai sida ke alai padi ke Apai Sali nya tadi. Datai meh seduai ba madang ke dikumbai Apai Sali nya padi, dia meh seduai enda chechamang tang majak kediri ngetau laban enggai kediri ke enda bulih padi dibai pulai lemai nya. Udah meh ruang perau seduai nya penuh laban padi ke tau seduai pan lalu mulai kediri ke rumah. Datai di rumah, dia Apai Sali lalu beguai-guai nusi utai ulih diri ngagai bini Enchelegit. Apu neh, indai Sali. Tang naka eh mansau padi kitai rumah din diatu madah ke diri. Lebat amat ke iya ga nyukung perenching nya din. Pia ku iya. Ninga pia bini Enchelegit perlu nyaut. Nadai nya patut ngenyampat nya lalu ngemansau deh Apai Sali. Tak benung murai padi, tak benung murai padi bumai kitai diatu. Pia ku Enchelegit. Enda indai dum. Udah mansau padi bumai kitai. Tadi kami duai Igat Sali mansa lalu ngerampas ngetau bumai kitai dia. Nyu penuh ruang perau laban padi ke ulih kami duai pemalat ngemansau nya. Pia ku Apai Sali ke nimbal jaku Enchelegit. Kati ku aku enda nemu padi kitai benung murai deh Apai Sali. Tang baru kemari aku ngabas umai kitai, kati ko aku enda nemu sereta meda gaya umai kitai diatu. Enda patut nya udah mansau. Pia ko saut nya legit ga majak enda arap ka Apai Sali. Neh enti nuan enda arap ka jaku aku indai Sali uji peda nuan ba ruang perau kitai nyin perai kitai din. Semua guni sagu ke ulih kami duai Sali tadi udah dibuai aku kai magang-magang enggai ke nadai alai kami duai engkah padi ke diketau kami duai Sali. Pia ko Apai Sali ngemendar ke merita diri deh. Sida tiga menyanak lalu betangkan-tangkan bejalai niti jalai pendai sida ngagai alai perau sida ke tanchang din. Datai ba perau ke tanchang ba pendai dia, dia Dina Sali lalu manjung lalu bejaku. Nyi, nama te ke nyadi nya legi? Apoo Apai Sali. Tu ke dikumbai nuan padi tadi diketau nuan ba umai kitai ke dikumbai nuan udah mansau. Pia ku Enchelegit ketawa rakah-rakah sereta bepichit ke perut geli ati. Nya meh padi ke teketau kami duai Sali tadi. Nama main nuan ketawa ke utai ulih kami duai? Ku meh enda meli tawa ke padi. Pia ku Apai Sali ringat ke Enchelegit ngemenda-menda nya ketawa. Dia Enchelegit perlu nyaut iya baru. Nih kati ku aku kena ketawa deh. Nya ga ukai padi ke tau seduai. Nya ga rumput ke dikumbai seduai padi tadi. Nya meh ila semua anak kitai Iban lalu ngumbai rumput ke dikumbai nuan nya padi, rumput empara padi Apai Sali. Nya. Bah, dini dalai seduai tadi muai sagu ke udah simpan seduai ba guni tadi deh. Pia ku Nyelegit. Oh dia Apai Sali perlu nyaut. Buai aku ba awi tangkal ke bisi baru udah dipantap aku ba timbau perau nya. Pia ke Apai Sali nyaut sereta jari nunjuk ke timbau perau ti pantap iya tadi tu. Nama deh bendar agi gi indai Sali ketawa. Nyau tebatuk-batuk tekemi-kemi sereta menuduk kediri ba tanah mendai ketawa laban geli ati meda pengawa Apai Sali seduai Sali sehari nya. Ba nuan Apai Sali tambap tuyu. Dini nyeka bisi temu agi enti nuan muai sagu kai ke betara ke abi tangkal ke timba perau. Ukai perau seduai nya tak enda mindah kin kitu udah sagu nya ke dibuai seduai, pia ku Indai Sali ketawa baru. Apai Sali pen wai malu bendar ke pemeli diri lalu beguai-guai nyelam bepenai sereta dia lalu mulai diri ke rumah sereta tinduk kediri bebungkur apus. Nyi nama penyadi rumput ke dikumbai seduai padi nyi sagu ke ulih menda-menda sehari tu dibuai nama penyadi nya mah Apai Sali ko kitai. Nyadi kera ke naka nya aja kenang kitai becherita sentang Apai Sali ke ngetau rumput kumbai padi ba tusun siti nya ila aku nusi kitai Apai Sali bulih rusa. Nya. Arap kita wai apai sali bulih rusa. Ari nya manjuk burung enda nyadi. Ari nya nginti pelanduk enda nyadi. Sehari tu ngetau rumput kumbai padi enda nyadi. Nyadi cerita tu ila apai sali bulih rusa. Nya arap kita aku mimit enda meh ku arap ke meti kayau apai sali nya. Nyadi Kena ke naka dulu kenang kitai ke sekali tu ila kitai betemu baru ba senentang ti ke datai nyaja ari aku nya Bujang ari Pengulu Libau nya Tuan Raja tau Kumar Bujang Pegari anang ninga semua sigat semat selalu bye bye.